Salamat sa Dundon Pinina Vlogs. Oh, sa Dagan sticker. niya kamay palipay. Alright, naingig ko sticker guys sa followers na to. Thank you. Naulahin yung kakabit. Shout out yung mga shout out yung mga maningugam. Shout out kay Christian Gonzaga. Shout out kay Christian Gonzaga. Shout out kay Christian Gonzaga. Shout out kay Bongbong Works. Salamat sa Dundon Pinida Vlogs. Salamat Okay, yun. okay. Salamat sa mga supporter. Salamat sa sticker. Salamat. Okay, sama yung like sticker dra. Dapat yun. Ako, may basa. Kol, na may papilit sa mong motor, Basa to Kol. ako, basa. Maraming Oh, salamat. nakapalo ko. Okay, alright. Kol, nakapalo sa Kol. Tara, ini. Paano nga? Kol, nakapalo sa Kol. Okay, welcome mga followers. Okay, Kol, salamat. nakapalo sa Kol, Kol. Matik 500, Kol. Matik. Matik 500. Kol, salamat yan ni Kol, Kol. Shout out mo, bay, para Shout ganado out to mo. kay babay. Shout out yung mama, maro malikoy mo eh. Alright. Salamat sa Dundon Pinida Vlogs. Dundon Pinida Vlog is the best. Alright. Okay. Thank you ha sa mga Salamat, followers. Kol.